Maray na aga mga tugang uya po at mga bareta ngunyan na Biyernes. Enot sa headlines kan mga bareta. Pagkonvertir sa Legazpi City Hospital na maging Second District Hospital, pinaboran. Bilang kan mga drug-cleared barangay sa Albay na dudugangan. Mga bagong fire recruits na napasabak tulos sa operasyon. Tulong drug personalities tiklo sa buy-bust operation. Sa lado nasyonal, presyo kan asin nag-aumento na. Uugido ni marhay sa budget deliberation kan Kongreso. Dating DepEd Secretary posibleng deing isi sa laptop controversy. Cyber patrolling papakusugon kan pulisya. Sa ibang nasyon, dating Malaysian Prime Minister na hatulan na mapreso. Sa sports, Gilas Pilipinas dinaog kan Lebanon sa FIBA Asia Qualifiers. Detalles kan Bareta Enot sa lado lokal. Ang baretang ini hatod sa Indukan. Flemex Forte. Flemex Forte, available in South Star Drug, Mercury Drug, and other drugstores nationwide. Pinabura ni Albay Provincial Health Officer Doc Nasrimpilyo ang plano na gibo ng District Hospital ang presenting Legazpi City Hospital. Sa iyong sinabi na mas maray considering kani ang plano, dalan mas lalo pang mapapahiwas ang serbisyo sa mga pasyente siriman, madudugangan ang mga tauhan asin mga fasilidades kani. Siya nagpalos nin sirin pahayag kasunod kan plano ni Gobernador Noel Rosal na Legazpi City Hospital pwedeng gibuo na sanang district hospital sa segundo distrito. Tanganing makompleto na ang tulong distrito na may sadiring district hospital. Sa ibang lado, dakulang fundo ang kinakaipuan maitagama tanganing mas lalong mapakaray ang serbisyo kini. Ang baretang ini hatod sa Indukan Mega One. Ang Mega One ay may 21 sangkap para matulungan ka sa iba't ibang karamdaman tulad ng diabetes, high blood, stroke, arthritis, kidney failure, cancer, viruses, at iba pa. Tumawag kay Doc Joey Bitito sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933. Matapos makagraduar sa Regional Orientation Program kan Bureau of Fire Protection, tulos na napasabak sa tunay na operasyon kontra sa sulo ang mga bagong recruits na nakadeploy sa Legazpi City Fire Station. Ini ang nangyari kasubanggi kung sain maabot sa 13 mga fire recruits ang nabaluan sa indang abilidad sa paglaban sa kalayo, kasunod ka nangyaring sulo sa City Corner Store asin Tourist Inn sa barangay Sagmin, Legazpi City. Ang mga fire recruits tinauan sa naningiya kan mga organic personnel kan BFP kung ano ang mga dapat gibuhon, lalo na ang paglatag ni fire hose asin pagsumpit sa kalayo siringman kung ano pa ang mga dapat gibuhon tanganing dai maglakupan kalayo. Miyadas na tutulong aligadong drug personalities ang nagkadarakop mantang sobra sa 1 million pesos na kantidad ng shabu ang nakonfiskar sa magkasiriblag na bypass operation kanakaangil daw sa Naga City. Sinabi ni Police Sergeant Tobias Bungon, tagapagtaram ka Naga City PNP, na si Hergel Malaga narakop sa barangay Santa Cruz matapos magpabakal ng shabu na nagkakatadad ng 2,000 pesos sa sarong undercover agent. Nakuha sa iya ang 0.6 gramos nin shabu na nagkakatadad nin 4,080 pesos. Si Rodel Palmiano asin Charlie Sandigan nagpabakal manin sa Sheni Cebu na nagkakatadad din 50,000 pesos sa sarong undercover agent sa barangay San Felipe. Nakonfis nga naman ang 150 gramos na nagkakatadad din sobra sa 1 million pesos sa mga sospetsados. Ang mga arestadong persona nakakaampang sa kasong pagsuway sa Comprehensive Dangerous Drug Act of 2002.
Nadugangan pa nin 10 barangay sa probinsya kan Albay ang nadeklara ng drug cleared. Ini ang resulta kan ginibong deliberasyon as in deklarasyon kan Regional Oversight Committee kasuhapon. Sa informasyon na ipinaluwas ni Philippine Drug Enforcement Agency Albay Intelligence 3 Noe Brigel, na ihawas na sa droga ang Barangay San Miguel, Barangay Balugo, Barangay Bagong Bayan sa Uwas, Barangay Basag, as in Barangay Katburawon sa Ligao City, Barangay Sugod, Barangay Baclayon, as in Barangay 1 sa Bakakay, Barangay San Andres, as in San Rafael sa Santo Domingo, Albay. Sa datos kan PIDEA Albay, sa 720 barangay sa probinsya, 95 digdian wara nin impluwensya nin droga, 625 digdian apektado, mientras na 511 ang naideklarara ng drug cleared, as in ang natatadang 114 pang barangay ang pigiinguwa na maklear sa mga masunod na aldaw. Nagpasalamat man si Brigel sa gobyerno probinsyal kan Albay sa pangingenot ni Gobernador Noel Rosal as in Alcalde Geraldine Rosal sa padagos na pagsuporta as in implementasyon ng programa kontra droga. Iyan ang primerong kaptangkan mga bareta. Ang iba pa pagkatapos kani. At ngayon, ang pinakabago, ang pinaka-epektibong food supplement na mabusising ginawa sa Amerika at matapos at 3 taon, aprobado na ng FDA. Mega One, ang evolusyonaryong produkto na nagtataglay ng 21 natural na mga komposisyon na nakatutulong upang palakasin ang immune system at ang ating kalusugan. Para sa karagdagang impormasyon, Maaaring pumunta kay Doc Joey Bitito sa Barangay 18, Cabangan West, Legazpi City, kaharap lang ng Bangko Sentral ng Pilipinas. O tumawag sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933 para sa free consultation sa natural medicine. bisitahin din ang aming Facebook pages, Mega One-Superfood at NHC Bayanihan Official. Mega One, evolusyon para sa kalusugan. Diarrhea pa rin, kaya pala ang tagal niya sa banyo. Tapos ang diarrhea sa Diatabs. Kaya bilis gaan ang pakiramdam. Bilis gaan pa sa bulsa. Works in as fast as 1 hour. Basta diarrhea, garantisado ka sa Diatabs. Alagang Unilab yan. Loperamide is a generic name of Diatabs. If symptoms persist, consult your doctor. Ang gusto kong makamatch itong sweet. Pero hot. Di mag-Mac Spaghetti at Mac Cafe Premium Roast Coffee ka. Pwede man medyo cheesy and cool. Mag-cheesy burger McDo asing Coke McFloat ka na sana. Hanapunan sa indong angay na match na bagong McSavers Mix and Match. Magpili din sa wrong main. Dagdagan ang match din sa wrong side. Miski anong snack combo, 75 pesos sana. Nagbabago ang presyo. Dakulan combos na magugustuhan sa McSavers Mix and Match. Visit your nearest McDonald's store today. Kidilets, Kidilets, United Home Kidilets. Chewable paracetamol, gamot sa lagnat for kids in candy flavor. United Home Kidilets. Unilab yan. Paracetamol is the generic name of Kidilets. If symptoms persist, consult your doctor. Paisi, managod sa Special General Membership Assembly. Darakan resulta kan ipinasar na Aleco Board Resolution number 051 and 052 Series of 2022. Ipinapaisi ang gigibu na Special General Membership Assembly susug sa Artikulo 3 Section 2 kan Aleco Constitution and Bylaws sa maabot na petsa 3 kan Setyembre 2022. Sabado, alas 2 ng hapon, nagigibuhon sa Albay Astrodome, Legazpi City. Paghuhururunan sa nasabing aktibidad ang mga minasunod, pagpresentar kan mga pangyayari sa satuyang kooperatiba, pagmukna kan pinirmahang concession agreement, kamugtakan kan operasyon kan Aleco APEC 2014 up to present, audit report kan NEA manugod sa pinansyal, technical as in institutional na aspeto kan operasyon kan APEC, pagpresentar kan mga naginibo kan mga nakaagi as in presenting Aleco Board of Directors, mga pagpipilian para mapakarhayan Aleco. Ang pwedeng mag-atendir iyo ang mga lehitimong miyembros konsumidores kan Aleco APEC hanggang Hunyo 31, 2022. Mapoon ang rehistrasyon sa oras na alas 9 ng aga hanggang alas 2 ng hapon. Magdara nin COVID-19 vaccination card maski anong valid government ID with picture as in pinakabagong APEC bill na nagpapatotookan sa indong persona para maibitaran ang kanipisilan sa pagrehistro. Dahil pwede ang pag-atendir sa paagilin proxy o bako mismo ang nakarehistrong miyembros konsumidores. Salamat sa indong padagos sa suporta sa satuyang kooperatiba. Sa everyday kainan, ano kaya ang bago? Eliel Pasta, Eliel Pasta na yan. Everyday pastability. Pasta, Eliel Pastabilities. Okay lang araw-arawin ang espesyal. Eliel sarap, sustansya, sulit naman. Basta pasta.
pasta. Bili na para araw-araw espesyal with everyday possibilities. Robust Dietary Supplement for Men. Sabi nila, ang tunay na lalaki, matibay, magaling at matikas. Samahan mo pa ng Robust. Gawa ito sa Epimedium Extra L-Arginine, Sungaria Cinnamomum at GABA with proper diet and exercise. Para makasiguro, bumili sa mga Mercury Drugstores, Watson's, Southstar Drug, Generica, Rose Pharmacy, TGP, SM, Supermarkets, 7-Eleven, and other leading drugstores, supermarkets, and convenience stores nationwide. Robust, 65 pesos SRP per tablet lamang. Robust, para sa mga kalalakihan. Hatid sa inyo ng ATC Healthcare International Corporation, your trusted life ally. Mahalagang paalala, ang Robust ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Robust Dietary Supplement for Men. Para makasiguro, bumili sa mga Mercury Drugstores nationwide. Robust, 65 pesos SRP per tablet lamang. Robust, para sa mga kalalakihan. Hatid sa inyo ng ATC Healthcare, your trusted life ally. Ito, ang tanong ng bayan. Kung saan ay sasagutin ng mga eksperto ang mga maiinit na tanong ng bayan tungkol sa COVID-19 vaccines. Sino-sino po yung pwede nang tumanggap ng booster shot? Napaka-importante ng tanong na yan. Ang mga fully vaccinated na edad 18 taon pataas ay pwede nang tumanggap ng unang booster shot. Basta siguraduhin lamang na 3 buwan nang nakalipas sa iyong huling dose ng bakuna. Para sa mga nakakuha naman ng first booster shot, ay umantabay si schedule para sa inyong second booster. Tara, magpa-booster na para sa Healthy Pilipinas! Kapag sama-sama tayong aaksyon, makakamit natin ang solusyon. Sarong Pakiramdam, hale sa DOH Bicol CHD. Paghanap ay world-class at abot kaya. Hanapin ang check, hanapin ang tama, hanapin ang right one, hanapin ang check ng right man. Pag may check, that's right man. If symptoms persist, consult your doctor. Pag may check, that's the right one. The right one is RightMed. DCGB, Barreta, alas 7. Barreta, alas 7. Detalles kang Barreta sa Lado Nacional. Matapos aprobaran kan Department of Trade and Industry ang aumento sa suggested retail price nin asin. Tinawan ni linaw kanin na daing kakulangan sa supply nin asin sa nasyon. Sinabi ni Trade Undersecretary Ruth Castelo na anom ng taon na daing nagiro ang presyo kan asin sa nasyon. Sayang ipinaliwanag na daing man dapat kahaditan dalan ta sufisyente ang supply nin asin. Sa ipinalawas na bulletin, nasa 21.75 ang SRP para sa 500 grams na iodized salt, asin 23 pesos naman sa kada kilo nin asin. Hinigpitan kan Department of Trade and Industry ang sa indang surveillance as in monitoring activities tanganing masiguro na nasusunod kan mga establishmento de negosyo as in supermarkets sa tahaw kan pag-umento kan presyo nin mga barakalon. Ang DTI sa paagi kan sa indang Consumer Protection and Advocacy Bureau nagpaluwas nin suggested retail price sa mga pangenot na pangangaipo pati naman ang mga school supplies sa pagkonsiderar kan mga raw materials as in distribution costs. Sinabi ni DTI Secretary Alfredo Pascual na ang mayor na trabaho kan SRP Bulletin iyuan pasabuton asin matauanin giya ang mga retailers asin konsumidores, maprotehiran ang mga ini kontra sa pangloloko asin makadudang transaksyon asin matauanin libreng pagpili ang mga konsumidores. Nangako si House Speaker Ferdinand Martin Romualdez na ang kada sintabo kan propestong 2023 national budget uugi dun marahay mantang ang Kongreso mapuuna kan budget deliberation ngunya na aldaw. Nagtao man siya nin asigurasyon sa publiko na ang 2023 budget na itinao kan Department of Budget and Management magiging produktibo o produkto kan mayoriya asin minoriya, dalanta ang mayoriya nagdadagog man sa minoriya. Sayang sinabi na ang kada sentimo kan budget gagamiton tanganing maimplementar ang mga programa na masalvar sa buhay, maprotehir sa komunidad, asin mapakusog ang ekonomiya kan nasyon. Ang propuestong 5.2 trilyones pesos na national budget para sa 2023
sobra sa 244 bilyones pesos kumpara sa presenteng kantidad matutok sa economic recovery kan nasyon kasunod kan COVID-19 pandemic. Sinabi ni Marikina Representative Stella Kimbo na panahon na para ang gobyerno magtutok sa ekonomiya. Sa iyang sinabi na ini ang pigaapod na Agenda for Prosperity Budget o Economic Recovery Budget. Idinagdag pa man ni Kimbo na ang rason kung nata nagbabaan gross domestic product, iyo ang kakulanganin mobility kung kaya gustong siguruhon kan presenteng administrasyon na sa masunod na anom na taon, magkakaigwanin mas makusog na mobility lalo na para sa mga obreros. Sinabi ni Senador Francis Tolentino, pamayo kan Senate Blue Ribbon Committee, na daing pakaisi si dating Education Secretary Leonor Briones sa pagbakal in overpriced as in outdated laptops para sa mga paratokdo sa eskwela's publikas. Sa pagdangog, may kinaraman sa kontrobersya na Envelto and Procurement Service kan Department of Budget and Management. Sinabi ni Tolentino na si Briones pinataririk sana kan mga dating tauhan kini. Sayang ipinalawanag na ini sa diri niyang opinyon asin bako man kan Senate Blue Ribbon Committee. Sinabi ni Tolentino na dae pasinda makakataonin presumption asin kay puan na madangog ang boses kan akusado asin nag-aakusar bago magkaigwanin conclusion. Ginisakan Senado si DepEd Undersecretary Alan Pascua sa iyang pag-uyon sa pagbakal nin mga laptops na alegadong palabaw ang presyo kaini. Sa pagdangog kan Senate Blue Ribbon Committee, mananungod sa procurement, hinapot ni Senador Bato de la Rosa ang Department of Education kung natatanag-uyon ini sa Department of Budget and Management Procurement Service na magbakal nin mga laptop sa kantidad na 58,000 pesos kada pidaso. Sinabi ni Pascua na ang PSDBM nagtao sa indanin action slip bago ang procurement na nagsasabi kan presyo kan laptops. Sa iyang sinabi na si ICT Director Abram Abanil ang nagpirma sa pag-uuyon sa action slip mantang igwamanin opsyon na magbakal nin laptop na mas barato ang presyo. Mientras tanto, sinabi ni sarong grupo ng mga paratokdo ng primerong simana kan school year 2022-2023 bilang terrible asin kulang ang suporta kan gobyerno. Sinabi kan mga miyembros kan Alliance of Concerned Teachers na ni ang sendang assessment sa pagbukas kan klase na enot ng sinabi kan Department of Education na naging areglado asin matrangkilo. Sinabi ni ACT Chairperson Vladimir Kitua na ang sitwasyon sa luwas, iba man sa pigsasabi kan DepEd. Sayang ipinaliwanag na nasayang talaga ang 2 taon dalang taday ini na paghandaan ni Marahay mantang kulang man ang suportang itinao kan gobyerno. Mantang naniniwala na ang 1987 Constitution dai pwedeng basulun sa mga problema ka nasyon, ansaro sa mga naghaman ka ini bukas sa nagkapirang amyenda, siring sa implementasyon nin block voting para sa pwesto sa presidente asin vice-presidente. Sa pagtiripon kan Senate Committee on Constitutional Amendments and Revision of Codes, sinabi ni dating COMELEC Chair Christian Monsod na bako man siya kontra sa anuman na posibleng amyenda kan 1987 Constitution. Idinagdag pa man niya na bako siya pabor sa pagkakaigwanin fund of elections in kaso maging mahigpit ang bilangan kan mga boto para presidente asin vice-presidente. Sinabi kan Philippine National Police na sinda mapasabot sa mga magurang guardians lalo na ang mga nagagamit kan sindang mga aki sa online sexual exploitation kontra sa peligro kan siring nagibo asin kaso na pwede nindang ampangon. Inipahayag ni PNP spokesperson Police Colonel Jean Fajardo na ang pulisya parte kan Interagency Task Force na makonduktan in operasyon kontra sa child pornography perpetrators asin ang mga involved sa child trafficking. Sayang ipinaliwanag na parte kang gigibunin ng intervention yung pagkondukta nin orientation lalo na sa mga magurang sa barangay na naguhuna na daing problema sa ginigibong paggamit kan sendang mga aki sa ampang kan computers.
Sinabi ni PNP Chief General Rodolfo Azurin na ang sitwasyon kan paz iorden sa nasyon, mantenidong estable mantang pinunas niya ang kahaditan asin takot kan publiko, kasunod kan mga informasyon in pagdudukot asin panggagadan kan mga nakaaging semana. Sa iyang sinabi na ang crime data, nagpapahiling na padagos ang pagbaba kan krimen sa nakaaging 12 taon, puon kan 2010. Sinabi niya na ang Peace and Order Indicator o ang bilang kan index asin na non-index crime, padagos nang nagbaba puon kan administrasyon ni dating Presidente Noynoy Aquino. Idinagdag pa man niya na ang index crime siring sa murder, homicide, physical injuries, theft, robbery, rape, car theft asin iba pa, padagos nang nagbaba puon kan 2010. Ikinaugma kan Philippine Business for Education ang desisyon kan gobyerno na ibalik na ang face-to-face classes sa nasyon sa tahaw kan pandemya. Sinabi ni PBED Acting Executive Director Justin Raagas na magkakatabang ini tangani masimbagan ang learning poverty kan Pilipinas na nasa 90%. Ang learning poverty iyo ang bilang kan mga aki na nasa edad na 10 anyos na daing kakayahan na basahon ang sarong simpleng tataramon. Sa sinabi na dakul ang naging implikasyon kan naloy na pagsara kan mga eskwelahan dalan sa COVID-19 pandemic na nagresulta sa learning losses o pagkakawara kan mga urokodan kan mga aki. Haros na doble ang mga kaso ng dengue sa Pilipinas ngunyan na taon. Sinabi kan Department of Health na nasa 118,528 ang kaso ng dengue sa nasyon puon kan Enero hasta Agosto 6 kumpara sa 46,761 sa parehong peryodo kan nakaaging taon. Naglangkaw man sa 399 ang bilang kan mga nagadan sa dengue ngunyan na taon kumpara sa 167 kan 2021. Ang Central Luzon ang nangingenot na may pinakadakul na dengue cases na sinundan kan Central Visayas as in National Capital Region. Sa bilang kan may pinakadakul na nagadan, ang Central Visayas ang nangingenot na sinundan kan Western Visayas as in Central Luzon. Sindaritaradong Chief Justice Renato Puno asin Artemio Panganiban yung kinuakan Department of Energy bilang Senior Legal Advisors para sa bagong mahaman na Department of Energy Law and Energy Panel. Sinabi ni Energy Secretary Rafael Lotilla na sinda Puno asin Panganiban di man maasumir sa pwesto kundi maserbi bilang private citizens mantang minimal sana ang gastos ng gobyerno sa sendang serbisyo. Sa sinabi na siya na ugma kay Puno asin Panganiban na magtabang sa inda para sa anuman nagiya asin aviso. Idinunga pa ni Lotilla na mabalo sindang maghanap nin paagi kung papaano man mareimbursaran ang gastos ninda Puno asin Panganiban. Naghagad nin makusog na suporta si Senador Risa Hontiveros sa mga law enforcement agents na nagpupursigir nin online sexual abuse as in exploitation of children. Si Hontiveros na iyuan utak kan anti-online sexual abuse and exploitation of children, nagpaluwas kan siring na pahayag matapos na ang Department of Justice magdeklarar nin giyera kontra sa online sexual abuse and exploitation of children. Sa iyang sinabi na siya na uugma sa pangako kan Department of Justice na rumpagun ang online sexual abuse as in exploitation of children, mantang ang piglalauman niya iyo ang mga law enforcers na madakop sa mga responsableng persona as in mailigtas ang mga biktima. Bareta Holi sa ibang nasyon dumas sa Kuala Lumpur, Malaysia. Napapreso yung dating Malaysian Prime Minister Najib Razak. Nagbrolta sa korte tanganing magampang sa dakulpang mga kaso may kinaraman sa multi-billion dollars na financial scandal sa State Fund LMDB. Duwang aldaw matapos siyang magpuon na magserbe kan 12 taon na prison term. Si Najib, 69 anyos, ipinapreso matapos na ang Federal Court kan Malaysia mag-uyon sa sentensya sa iya sa enot na mga kaso may kinaraman sa skandal na nagresulta para buminagsak ang sa iyang administrasyon kan 2018. Sa sports,
Pinatunayan kan Lebanon na sindatunok sa Gilas, Pilipinas matapos manggana sa score na 85-81 sa pagbukas kan ikaapat na kabtang kan 2023 FIBA Asia Cup qualifier sa Beirut. Kontrolado kan Lebanon ang kawat, maski nga ni ang Gilas nagbalo man na makadukot. Sa ibong nalado, si Phil-Am Garda Jordan Clarkson ang nangenot sa Gilas sa paagi ni ng 27 puntos, kasabay ang 7 assists asin 6 na rebounds, mantang nag-ambag man sin na Dwight Ramos ni na 18 puntos asin 17 puntos kay Japet Aguilar. Sa kabugtakan kan panahon, nasa linya ang Pag-asa. Para po sa tuyang weather forecast ng ninaaldaw ng Biyernes, nakaka-apekto sa Visayas ang Intertropical Convergence Zone o ITCZ. Samantala, nakabikulan nilalauman man ang bahagya hanggang sa mapanganoro na kalangitan na may mga pulong-pulong pagkuran o pagkikilat at pagtaguldo. Baluyin man hanggang sa katamtaman na Doros na halis sa norteng sirangan ang Mairal na may banayad hanggang sa katamtaman man na pag-alon kang kadagatan. Ang nilalauman na agwat kang temperatura 24 hanggang 32 antas kang Celsius. Ang saldang, nagsirang alas 5:34 nguninin aga at sinmasunod pa dyan alas 6 nin hapon. Aladigisa DOST Pag-asa, Ariel Samodyo. Iyan mga tugang ang detalles kan mga barata ngunyan na Biyernes. Sa pangarang kan mga pagdiriba, Mardila, Angel Mustasa sa Newsbase, Ronald Baldo sa Lado Technical, asin Pag-asa. Kami po nagatud kan barata. Ako po si Christine Longabella. Ako mo po si Edwin Taral nagsasabing salamat kan sa inyong pagkantabay. Yan ang DCGB Barata alas 7. Abangan giraray sa aga. An hapon, masunod na pagkalipas lang kaini. Ang new normal kasama ang Gen Z. Face mask, check. Face shield, check. Alcohol, check. Sapat na ba para sa depensa at proteksyon? Dapat may Gen Z din araw-araw. Ang Gen Z Vitamin C ay nakakatulong magpalakas ng immune system. Kasama ang proper diet at exercise, may laban sa impeksyon, may distancing sa sakit, proteksyon at depensa sa labas at